O'clock mpaka na pano. Komanso tithokoze Leah Malekano chifukwa choti mwayendetsa kumeneko zonse zimene amalawa ameneka kuti adziwe kuchokera ku MEC. Ndiye tsopano abungu loyendetsa chisankho la MEC ayankhula chair wa MEC Acheya ayankhula ndiye mwina tingochita ngati kuomba nkota zimene zikulu zimene ayankhula kumeneko titere kuti Amtalimanja anayankhulapo kuyambira ndithu nkhani zokhudza ma centers amene apanga transmit ma results. Yes. Kuti so far 219 centers amene wandithu atumiza zotsatira zawo pa machine pa. Ndipo zotsatira zimenezi zili malo amene timati ma constituency tale centers. Ndiye kuti zotsatira zimenezi ndithu zili available and accessible to anyone. Ndipo achita kumema kuti ino amene muzione zimenezi chonde osazichotsa zikhala pompo. Apart from that, by 6 p.m. Yalero akuti makonsolo 16 anali ndithu atatumiza ku tale center zotsatira za chisankho. This is out of makonsolo 36 amene tili nawo mdziko muno. Anakambaponso Amtalimanja kuti Amalawi alimbikitse bata ndi mtendere. Alimbikire ndithu kukhala mwabata ndi mtendere komanso kuti timange umodzi. Akambaponso iwowa za incident imodzi imene inali ya ngozi kuti galimoto yawo imodzi imene imayenda msewu wa Nsanje tuchikwawa inachita ngozi kumeneku. Koma atsimikizira Amalawi kuti galimoto imeneyi sinanyamule katundu wina aliyense monga mabalot kapena chilichonse chimene chili crucial to chisankho chimenechi. Kumeneko akuti mwina wa polisi mmodzi ndi amene anavulala. Koma atumizako achitetezo amene akuyang'anira galimotoyo pamalo pamene yachitira ngozipa. Akhudzanso nkhani ya Kunkhoma constituency kumeneku akuti returning officer mmodzi amafuna kudzipha. Ndipo zimenezi ameneyu amafuna kuchita commit suicide ndipo koma wapulumuka pakali pano ali m'manja mwa apolisi. Nkhani imene ndiyogwirizananso kwambiri ndi zimene apolisi anatulutsa zimene tinawauza anthu kunena kuti kwatuluka chikalata kuchokera kwa apolisi kunena kuti agwira anthu ena amene akukhuzidwa makamaka they are being suspected. Chifukwa ngati mulandu sonole mkhoti amakhala kuti akuganiziridwa kuti anala anthu amene they were manipulating figures. Chizungu chake tinene moteromo chichewa chake kuti akuganiziridwa kuti amakhala ngati kuti akugwiragwira akufuna kusokoneza manambala. Ndi anthu amene wa 8 ndi amene ndithu agwidwa. Koma chimene chinatsitsa dzayi kuti nyuku ichoke mnyanga ndi mbala amene amafuna kudzipha. Ndiye nkhani imeneyo anafunsa ndithu Leah Malekano wa Times kuti mwina afotokoze zambiri koma ndithu ananena kuti zimenezo zizafotokozedwe kutsogolo kuno chifukwa nkhaniyo adakaifufuza kuti kodi zinakhala bwanji. Koma tinene pano kuti apolisi atulutsa chikalata chimene asayinira ndi mneneri wa apolisi Peter Kalaya. Chikalata chimene chanena kuti anthu 8 ali mchitokosi pano tukamba pano. Ndipo mwina tithaumvanso anthu ena onjezera kuti amangidwa chifukwa kuli madera wena monga Mangochi, Blantyre, akambapo madera angapo kumene zikuoneka kuti izi zimene amachita anthu 8 izi siokha. Amachita anthu 8 izi siokha kuliso madera wena amene akupanga suspect kuti zimenezi zizakhala zikuchitika. Ndiye ngakhale Inspector General akuoneka kuti funso limeneli alizemba kuti ayankhe mwachindunji zikukhangati zavutirapo sanafuna kufotokozera. Koma PRO wawo watulutsa chikalata ndipo aliyense chikalatacho amene chazungulira anthu achiona mwina funso limene
atola nkhani sanamvetsetse kuti komatu nkhani ili mchikalata choti mwatulutsa ndi chifukwa chani mukhangati muibisa chikhalire chomwayika kale pa air tsono ngati mwayika pa air chimene mukuibisiranso njani ndiye mwina ali nzifukwa zawo Madam IG tilemekeza zifukwa zawo zimenezi monga iwo apolisi ndi chiganizo chawo kuti asakambepo zambiri pa nkhani imene pakambidwanso ndithu nkhani yokuti kuchokera kwa Madam Chair kuti kukumbutsa wanthu kuti ma queries kapena mavuto amene angakhale kuti tili nawo tigwiritse ntchito social media tigwiritse ntchito ma channel okhazikika kapena asakhale verbally ati kutumiza pa WhatsApp kapena ayi kuno ine naberedwa chisabu kapena kwaita na wanthu kawaza ife tapakaza ife udandaula zakuti akuti mulembe alembereni abungwe la Malawi Electoral Commission kuti achitepo kanthu pa dandaulo lanu anakambaponso zakuti ndithu section 65 ya malamulo oyendetsera chisankho kuti makamba kuti akwenokha ndi logbook ya ma queries ndipo logbook imeneyi imayambira ku constituency konko ndekati mavuto achitika pa constituency level kumeneko pangani log in ma queries amenewo mu logbook imeneyo ngatali pa polling center pangani login pa polling center osati apite uko osati mavuto auko akapezeka ku main tally center ndiye simuona ngati sada kuthandizeni siziyenda choncho kuyankhula kwawo anatero ndipo mbali ina akambaponso kuti ena anafunsa nkhani yokhudza ma null and void votes kuti ma null and void maunika bwanji ndi amati ma null and void unless ali ndi kuthekera kosintha the outcome of the election they can go back to the null and voids ndikuyamba kupanga consider kuti a null and void uyu mwina amafuna uchonga apa osati apa kapena mwakuti zimenezo anakambapo komanso mwina ndingoonjezeranso anakamba mfundo yonena kuti ifa wena anafunsa kuti zomoneka ngati pena anthu anachuluka ovota kusiyana ndi amene analembetsa zimene zikuoneka ngati kuti manambala achuluka mwina pa center imeneyo ndi anakamba kuti nkutheka kuti zitha kutheka kuti wena anazavotera kumeneko adachita adachoka uku chifukwa kunali anthu ena amapatsidwa mwayi malinga ndi ntchito zawo zimene amagwira wena ndingati apolisi wakuti akugwira ntchito za meki ndiye achoka atumiza kuti mukagwire kuchiradzulo adalembetsera kwa chadzunda ndiye kuti kuchiradzulo kuja kukakatuluka zotsatira zikaoneka kuti manambala atani akwera ndiye zimenezi zisatipatse thengenenge tisamadabwe tikamaona zinazi muli pa thengenenge pomwepo anafunsidwanso kunena kuti nanga atakhala kuti masiku kuyambirira anafunsidwa kunena kuti kodi mukugwira ntchito mokhala ngati mukupasidwa pressure ndi wina aliyense kuti tulutsani zosatirazo tatulutsani mwachangu ndi ananena kuti ihayi ifetu we are independent ife ndoyima pato kunena kwawo ananena kuti I'm not under pressure ndiye palibe pressure iliyonse olo anthu atanena kuti iye ayitulutsani iwo akunena kuti sali pa pressure iliyonse adanenanso a chair commission imeneyi za zotsatira za madera ngapo anaulutsa ngati commission ndiye mwina tingodutsamo mbali zimene anadutsa a commission ku Kasungu municipality kumeneko ndithu apereka zotsatira kuti kumeneko atsogola nda Arthur Peter Mutharika ndi 7,831 votes Luchenza municipality atsogola ndi Arthur Peter Mutharika ndi 7,547 votes. Kumwanza atsogola kumeneko nda Arthur Peter Mutharika ndi 36,801 votes. Rather 36,801 votes. Amenewa ndi madera ena tadumpha ndikukhubero kuti likoma nso adakambapo kuti kulikoma atsogolanso nda Arthur Peter Mutharika kumeneko ndi 4,177 votes out of 6,794 valid votes. Ndiye kuti apereka ndithu maboma amenewa 4 mwa maboma onse amene akuyenera kuti batsa. Ndezotsatira ndi zimenezi izi tatchula panozi zachoka pakamwa
pache ndekuti izi zotsimikizika izi ndizotsatira zotsimikizika official results. Ife bwanji tifumuke chifukwa tikangana nthawi yapa komanso anzathu wena akonzeka kuti atilandire ndi mwina in summary ndimene timafuna kuti tingofotokozera kenaka tisazike bwanji. Titsazike komanso tipange mention pankhani yomwe ija tisadatsazike pano fazi mafuna kupangiratu clarify kuti pankhani ya mafigures kukhala different amati pali wena okuti anavota outside the biometric machine sada vote chifukwa malo mwina chija choyika chalachi chimakhanga tichivuta ndi amatha kualola anthu kuti inu kapangeni mbali iyi koma zonse akazipanga reconcile manambazi akumamvana nkumayankhulana ndithu ndeti nene pamenepo kuti wena analini nkhawa kuti kwina kumapezeka manambala akula ziutheka bwanji inali nkhani yaitali kwambiri imene ndeti fotokoze pano kuti afotokoza ayankha ndi kuti chotsa nkhawa amalawa ambiri tinanena paja kuti akabwera zina zimene zili mtolo m'mitima mwathumu atiyankha atitula mtolo ndezikuoneka kuti zina zimtolo atula sazikana zanga tizikuti apita foto tikuona kuti akonzeka kuti ifetu nthawi yathu ija ndimene ababwera mewa munali ndine Dave Kadama Matsuano ndife okondwa kuti tinali limodzi kuyambira nthawi ija mpaka pano afote ndi awafika apa ine ndi Steve Waziso mandikamba nkhani yosindikiza mukuti kusindikiza ndi mwina mavuto apena amangoona nkhope imene mukuti bwanji kuti nkhani imene nkuti panali mafunso pamene pamachitika press conference panali msonkhano wa meki kuti kodi kwina kumapezeka manambala akwera zomakhala bwanji number of registered voters kusiyana manambala zokhanga zosiyana so it was confusing ndi anayankhapo a chair kuti mbali ina number 1 kunali ma transfers not basically ma transfers per se koma anthu ena ogwira ntchito under MEC amalola kuti atha kukavotera madera wena ndiye kumene kuja atha ukapezeka kuti aonjezeretsa manambala mkukwera tisaone ngati chinthu chodabwitsa kapena chachilendo. Chachiwiri panali wena mukayike chala makina aja amakana ndi amangona nkhope kuti inuyo ndi aujeni ichi chovotera chilipo koma betiyeni murani muvote they had their own way of verifying it koma samafuna kuti ubwerere iweyo registered voter ubwerere yachala chifukwa chalachi machine saugwira ndi yachala yakanika choti machine wa saugwira ntchito umavota koma uvote kuti tikuthandize uvote ndi kuti tikuthandiza njira izi ndi izi manually you would vote we had those issues they can they would manage to in short are we alleging kapena acheawo mukuyankha kwawo akutsimikizira kunena kuti mwina zinthu zina ngati zimenezi ndi zimene zikhoza kukhala ndi kuthekera kokweza chiwerengero osati chawo chimene chinali mu system choti mwina chakwerapo pang'ono number of registered voters pamalo paja mutoda body tidapanga register mu machine elections management device tidapanga register anthu 10,000 pano akupezeka 9,000 chifukwa chani nambala yatsika chifukwa chimene afotokoza nchonena kuti mwina tsiku limene ukavotalo machine ija imavuta because we had these incidents tinani masidents ankapo ngati ikuvuta amakuthandiza munjira ina ndiye kuti iwe machine musuna lowe mulibemo walowera kutheriko koma wavota zimene mapero pake zimene zija akwena nozazipanga reconcile later koma inu mukaona mudziti zikukhala bwanji manambala okhaga atsika zimene amafotokozera acheya chabwino ndikhala ndili ndi sambanda chabwino unfortunately nthawi imene msonkhano wa MEC unali mkati samu ali mkavalo akubwera kuno sana utsatire bwinobwino panali zinthu zina zimene zinali burning you had much time kumvetsera mayankho amene anayankha Inspector General of Police pa nzika ina imene ayimanga kapena nzika zina zimene azimanga amene ndogwira ntchito ena ku MEC amanga alichito kusiya police malinga ndi statement imene mali police service yatu usiku anayankha chani my Inspector General nanga wa MEC ayika ndemanga yotani pangani imene anayika ndemanga yotani mwachidule tinene pano kuti atolankhani are dissatisfied with the response from the mukulankhula Chingerezi sana khutile atolankhani sana khutile
ndi mmene anayankhira chifukwa inu musanabwere timakamba pano kuti Leah Malekano wa Times anafunsa funso on point of order kapena loyambirira kapena like a follow up question lachiwiri kuti koyamba kusana ndi akwera soka chikena anayamba ndi wa media house ina ndiye Leah ataona kuti sibadayankhira sindukhutira anayima ndikufunsanso kuti yayi tifunukozereni Madam IG amapempha ndithu anapempha kuti Madam IG atiyankhe ndithu ndiye Madam IG atafusidwa asangwani Mwafuliro amene ali mneneri wa bungwe limeneli akuoneka kuti anapereka mpata kuti cheyatsekani chifukwa sitimabwerera nkhani ya polisi pano apolisi nganafuna kufotokoza zawo akonze mwambo wawo koma pano timabwerera update ya chisankho of which ineyo I would still say anthu amene amangidwa ma officer lame antchito amene ngwira ntchito kumene so ababwanji komanso nkhani apolisi atulutsa kale chikalata kutanthauza kuti kunjaku there's public document aliyesali nayo palibe chifukwa kuti akana sayankhe muzikatsekanso timapanga chifukwa cha ndikuloleni mukapume nimafuna mulongosolere pamene fa samu kana mfunsa palibe chimene kana ndiyaka kanena kuti ineyo ndinali njira madzanditenga sindinamvere sindinatsatire mfunsa nde mudzifunsa za chigo music mumva samu ndesi mukumudziwa koma malowa paliponse za chigo kodi samu wafika zakhale wampando samu ine tisazike Bwana Peter tikuthokozeni kwambiri ineso ndikuthokozeni baloli tikulisiya m'manja mwa Peter Forte very able hands awa achiyendetsa bwino chinthuchi akane koma lero sori mwamenyatu mafusa samu zula manena kuti inu mavala mandala ine ni makana samu you feel right itu avala mandala atu mtu wangu kodi mumatiyanganira basi Chabwino tasazika kale kuponya kwakuti mwina wena amene akhale akulamulira dziko li adzikuona chifukwa sudziwa mwayi wa ntchito umabwera bwanji Sam Banda tiyambe ndi nkhani ina yake ndimaona ngati kuti anzathuwa anali ndi slip of the tongue imachitika kwambiri make chair amapereka update ya zotsatira zimene tikuzonena kuti panopono zotsimikizika malingana ndi malo electoral commission nakasi akalankhula waje ndi kuti it's now official ya kwambiri zama console wangapo out of 16 amene alandira apereka kukhangati anayi Lucheza municipality Likoma Kasungu kaya ndi neno if not Mwanza apereka komano ya ku Kasungu amene watsogola malingana ndi Malawi Electoral Commission anapewa mtali manja akhala kulankhula kuyambira chama 10 koloko kwambiri ndi Dr. Lazarus Makathe Chakwera 8800 chakuti amene wabwera wachiwiri ndi professor Arthur Peter Mutharika wa DPP ndi 7800 chakuti so nazathu ajana khanga apanga vice versa mena machoka ngasayi zina slip of the tongue imata kuchitika nanga situ pena umakhala kuti zinthu zikuchitika changu komanso tikwambetsetsa abweratu kunoko anthu aja dzuwa lilipo inde kwambiri dzuwa lilipo ndithu mena atalandira ma 5 koloko ma 5 koloko Matilda ma 5 koloko mapita kunyumba tu past 12 banda kuja mumakhala mutu mwalo wa zampiri so slip of the tongue imata kuchitika timafuna kuyambira pamenepo now tisanayambe kulankhula ndi tulankhani athu mbali zosiyanasiyana kapena kupereka ma-update ena ndi ena amene ndi osatsimikizika pa nkhani za zotsatirazi za president makansala komanso aphungu msonkhano uwu unalipo nambira cha mateni koloko umene nkhala mpando wa Malawi Electoral Commission komanso kunali Inspector General of Police Mailo Yolam anali kumeneko Merino Yolam anali kumeneko ndi atolankhani nyumba zosiyanasiyana fotokozera zingapo pamene amapereka ma-update makonsolo amenewa anayi komanso kunali nkhani imene inakula msinkhu ya kumangidwa kwa ogwira ntchito ena ku Malawi Electoral Commission tukamba pano ali ntchito konse awamanga pa milandu imene akuwaganizira kuti apalamula yokhudzana ndi nkhani zimene zachisankho IG did not go into detail sanafune kumasula bwinobwino kuti mwina statement imene tapanga rekodi ndi yakuti tikuganizira kuti amotere even time frame atafunsa tulankhani kuti kodi
mukuganiza kuti muthana nazo bwanji nthawi yayitali bwanji anakana kuna kuti sangathe kunena chabwino nkhani popeza ikukusaso chisankho ino ameki mupitilira ndi kulutsa zinthu zimene zikukhudza chisankho pamene pali nkhaniso yawo amene amangidwa alikonko nawonso sanathe kuifotokozera bwino ndimati mwina anokuchokera pa zimene alafotokozera amayi Annabel Mtalimanja nda Inspector General of Police Amerini Yoramwa mwina kungoyamba apo kuti mwapo ndi apo wailandira muutani nkhani Peter mmene wanenera nkhani mwina tiyambire ponena kuti tauze omvera amene akutionera tinene kuti nkhani ya zisankho ni nkhani ya serious kwambiri kapena tinene kuti ndiyofunikira kwambiri ku dziko lina lililonse chifukwa chake ukakhala pakali pano chilichonse kunjako tikhozonena kuti chayima chifukwa chokuti anthu akuyang'anira pachani kodi pazisankho zinthu sizikuyenda mmene zimayendera sitili normal. It's not business as usual anymore. It's not business as usual anymore. Zinthu zambiri anthu amachita mokaika okula katundu yes ndi order ochuluka tionekayi apa ndichite motere zikanga tikuti tayima dziko la ima lili pa stand still ena kunena kuti ine koma ndidikireka zisankho ine koma apa best example ni Times television, Times radio sikuulutsa ma program ake mene mapangeke chifukwa nkhani kuno siti kuulutsa ma program osiyana achitukuko aza ulimi aza umoyo tayimitsa tupanga ichi number 1 ni nkhani ya chisankho. I want to concur with you kuti nkhani yofunikira kwambiri ndepetezani pamene ndinene ndiyankhe mwafunso limene mwanena lija lonena kuti ine sidakhutire ndi mmene adachitira anzathu apolisiwo chifukwa tikafunsa anthu amayembekeza kuti amve kuti kodi chimene chidapangisa kuti anthu amangidwe nchani komanso kuti achite motani kuti mwina zinthu zifulumire chifukwa tikuyendera nthawi anthu afunika kuti aziziwa zimenezo koma poti nawo amakhala ndi malamulo awo mwina kuyankha kwawo kothawathawako mwina tikopetena kuti akuyenera kuti mwina akhale ndi zinthu zogwirika chifukwa pena umafulumira kudya mfulumira mwina osanamalize zinthu zimene mwatani mwachita nde ine koma ndakakonda kuti izizi azifulumitizise anthu aziwe chimene chikuchitika chifukwa izi zimapereka nkhawa pena ukamabwera kuti mwakuti nde afunika kuti zinthuzi uko ameke akulongosola zawo iwonso ngati kwapezeka kuti kuli mavuto nawonso azikhala ndi nthawi mwina ndikadakondaso chifukwa press conference inali ya Amalawi Electoral Commission mwina mukuona kwawo iyo amaona kuti tabwera kuzakamba izi nde iwonso Amalawi Police Service mwina ndi anzathu Amalawi Army mwina akadachitisaso msonkhano wawo nawonso pawokha kuti atifotokozere chimene chikuchitika kumbali ya kandi security kumbali ya zimene zachitikazi kuti anthu aziziwa kuti ngati dziko tuyenda bwanji ndipo zimene zikuchitikazi sizikutika pa chiopsezo zimene zikuchitikazi kodi tizichite sort out bwanji. Sambanda ndikukumva bwino kwambiri laptop yukanga kuti now ineyo pamene tikukamba nkhani yofunikira kwambiri ya chisankho mwina mdziko muno ndimafuna kuti mwina tikanafotokozera bwino kwambiri nkhani imeneyi ni much detail. Chimene ndimafuna kunena nchonena kuti 1 apolisi akamunjata munthu amanena kuti Asambanda you are under arrest ine ndi Inspector ABCD kapena sabuma kuti achula udindo wawo nambala yanga ndi tikukuganizirani kunena kuti mwapalamula mulandu wakuti tiyeni ku station umapita kumene kuchama kupanga record statement kulemba ndi statement ngati mukupita ku court amakafunsa kuti ndinu ndani kumachula ndete Sambanda wasakaza kuchokera muzi makuti mukuganiziridwa kuti siku lakuti munachita zakuti ndio umavomera kapena kukana mulandu mukuvomera mukukana hayi ndikukana kapena ndikukana izi sizinatere mmene akunenera awa chilungamo changa ndi ABCD zikuwavuta bwanji mayi Yolamu kubwera ndikunena kuti akulankhula ndi dziko la Malawi komanso dziko lonse lapansi kwabwera ma international observers kumene kuti anthu akutsatira press conference icho kuchokera kuno ku Africa ngakhale ku Ulaya dziko lonse lapansi very important key stakeholders zipani zonse zimene zatikana akutsatira nkhani imeneyi akulu amanga maofesala ameki
ali mchitokosi cha police as we speak. Akulephera kunena kuti anthu atamanga powaganizira ABCD Sambanda. Awawa tikuwaganizira kuti amachita zakuti kapena palamula mulandu wakutwa tikuwaganizira the suspects as we speak. Iwe umapezeka olaka poka ukapezeka olaka ku court. Umboni wogwirika kuti court latere lakupeza olaka. Koma pano ndi anthu amene akuwaganizira the only suspects. Chifukwa chani akulephera kutiuza ndimafuna ndiyamikire Leya Malekano wa Times. Leya unagwira ntchito yabwino. Atulankhani utaona kuti sakukhutira iweyo Leya sukukhutira. Unapita kachiwiri on point of order kuti maye nimafuna tikupempheni. Mwatulusa statement choyamba. Chachiwiri nkhani ndi yayikulu kunjaku kukambidwa zambiri kungotusa statement yoti tamanga akuti. It is already causing it is already causing an alarm. It's already calling for an alarm. Kudino munthu ogwira ntchito kumeki antsekera tavota lachiwiri mtiko muno zosata sizinatuluke munthu yakuti amatani. Amalawi funso limene akufuna kudziwa ndiliti mayi Yolamu would have done better kuti fotokozera kuti kodi anthu ati kuwaganizira kuti apalamula mlandu wakuti ndipo tikuganiza kuti mwina nkhani imene ipo pesa tikuifufusabe mwina siitenga mwina ulo masiku akuti kaya apereke kani masiku awiri kani masiku atatu kani masiku 4 akutero chifukwa anthu ankhani imene amangira igwiza chisankho ichipofika lachitatu 6 koloko madzulo 8 days mandate imene Malawi Electoral Commission ali nayo ikhala yatha ndiye kuti zotsatirazo zikukhudzaso anthu awa amene ali ku chitokosi ya police labor kuti sizipanga affect zotsatira sizisokoneza zotsatirazi munjira ina kapena kuthandizira mbali ina munjira ina kapena kuchotsera advantage kumbali ina munjira ina so zimene zinimuona ngati amene akuti fotokozera kwambiri irrespective kuti kaya malamulo akuti chani kapena iwo amatani koma apapa amene akunena ndimafuna ndimupange hero Leya Malekano zikomo kwambiri unaisetsa ise kugwira ntchito yabwino koma zakanika ndimafuna soti mpempe Sankhani Mafuriro ndi ntolankhani wachoka kutolankhani kukula kumapita kuja chimene kuchita cha communication zibe nkhani ndiyofunikira imene ikupereka tsogolo la Malawi in the next 5 years. So nganene kuti acheya ndimafuna mutseke nkhani izi sitinabwere kuzakamba nkhani timabwerera ma update. Then nkhani zimene zikukhuza no za ku police izi tinimuona ngati kuti acheya mutseke. Mesa amene amangidwa awo ndi ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission. Amangidwa awo ndi ogwira ntchito ku nyumba ya ulusiramawo. Amene amangidwa mesa ndi akumeki a very important component ya chisankho a very important component mene ukunene a very important player wa chisankho amangidwa ogwira ntchito kumene koko nenkhani isalongosoledwe ife tisambe kuti amanga chifukwa chani amatani nkhani ya uyu odziponya munthu amafuna kudzipha taona zithunzi pa social media ali mchipatala unyolo lingi amanga angonika pa chipatala kumpanga triti akuti amafuna kudzipha Sambanda pafika munthu nzibambo wa banja lake wana ake wanzero zake kufuna kudzikweza nje kuti pali china chake akulepheranso kutiuza kuti munthu amafuna kudzikweza chifukwa chake kuti are we serious? I think mwina Peter chimene ndimanena kuyambirira chicha nchonena kuti zinthu zizofunika kuti kuzichita mwachangu anthu panopo mitima ena ili mwamba akufuna amvesere kuti kodi nkhani za chisankho chimene adaponya pa 16 kumapeto kwake kodi amene wapambana ndani akufuna aziziwa zinthu zimenezo kodi tikuyenda tikachoka pa point A kupita pa point B tuyenda bwanji kodi kuti tikafike kusiku tikafika ku motani ndiye pa mkatikati mwa ulendo umene mukuoneka kuti mukutuluka zitopotopo zina ndi zina anthu akufunika kuti awuzidwe kodi zimene zizochitika chifukwa chani kodi chakuti chachitika chifukwa chani ndipo ndigwirizane nawo kunena kuti ngati apolisi ndifukwa chake ndanena kuyambirira kuja kunena kuti ngati chabwino msonkhano uwu udali wa Malawi Electoral Commission iwo akadатulukira poyera pamene kunena kuti chabwino apolisi titanisa msonkhano wathu mawa iniyo musadandaule mubwere titanisa mawa iniyo musadandaule ndipo mawa tikupasani zogwirika zoti tizipita chitsogolo on point uli pa mfundo yabwino kwambiri and very very correct koma kungosiya basi chochi zinthu zina zimene timakanika ngati dziko chifukwa chokuti timalephera kuwapasa anthu ndi mafuna information nditireso ndemangaina yofunikira kwambiri yomaliza Mai Annabel Ntali Manja nkhala pa mpando wa Malawi Electoral Commission wafunsidwa funso Leya Malekano wa Times kuti kodi amayi muli ndi 8 days mandate
makonsolo okwana 16 zafika kunoko ku BICC zili mu office mwanu koma pano mukutipatsa zina za maujina anayi okha 14 simunatipatse ngakhale zafika kodi 8 day mandate mukayiona muyikwanitsa chabwino mutakhala kuti mwina simuyikwanitsa timafuna muli ufotokozere msonkhano watu ankhani uno kuti mudzachita chani 8 days yakwana koma inu ntchito yanuyi simunetani simunamalize kuonkhetsera kapena kugwiragwira simunamalize 8 days yatha mudzachita chani silinayankhidwe etu limene ukundimvetsetsa ndikumva the aftermath ya 8 days mandate yatha koma meki ni mmene pesi ikuyendera tapereka lero talandira za makonsolo anayi pa 16 makonsolo 16 amene abweretsa apangapo anayi kodi tikafika lachitatu sabata yamawa zikhale mota 5 koloko 6 koloko akanika kuonkhetsera ndikubweretsa zonse zidzakhala bwanji leo wafusafuso limene olo ine ndikanakhala tunali ku BICC pa msonkhano watu lankhani ndikanayifusa amene ndipo ndikanayimbekeza mayankho silinayankhidwe bwino kodi pamenepa mukupaona bwanji apanda ndi zimene tanena kuti zinthu izi zikufunika kuti tizitenge mwa serious kwambiri ndadena koyambirira kuchenda kuzani kuti nkhani yazisankho imafunika izikhala kwambiri serious chifukwa aliyense tanena koyambirira kuja kuti zinthu zayima ndipo aliyense akusatira chani asatira zimenezi ndipo ngati tidachoka pa point A imene tidavota ndi kumene tikulowera anthu akuyenera kuti zapasa chilichonse ndipo kuwapasa kwake kuzikhala kuonekera kuti aliyense azikhala ndi azikhutira kunena kuti ine chimene chikuchitikachi I think apa sikunena zoona osati kuti munthu azikhala ndi nkhawa kuti kodi apa sopano tilowere kuti ndiye tione kuti kodi zikhale bwanji tikamapita kutsogoloko chifukwa mmene wanenera 8 days ya ikutani ikuneng'enera ikuyandikira ndiye tione kuti tichite motani koma nkhani ndionena kuti ife sidabwera kuno dzulo lero ndi mbanda kucho waloweriwa kwambiri simbanda kucho waloweriwa ndiye kuti uchosera talowa pa 20 pa 20 lero pa 20 ndiye kuti uchosera mayona tabwera kuno dzulo ine mene amadzanitenga ku nyumba a driver pa gate po bwanji ndafika atsogoleri ndili ndikubwera mukuti anabwera ndi muti chani monti muti ndani kodi ino anautenga ni monti achimwene monti mene amandiyimbira 211 ndamuza ndi monti ndikuza kutengani dekera nditsekule gate ndatsekula gate kuda zatu muli mu gate muli mu gate azatu ndimagwira ntchito kuti insuzo ndimagwira ntchito kuno ndene ndikamagwira ntchito ku Times Group media house yaikulu ndi wireless TV ili ni newspaper ndi online ndi ndizikhala nyumba chibakasha ine ndimagwira ntchito ku Times ine sintula nkhani wamba ndimagwira ntchito ku media house yaikulu kwambiri malaimo ndimakhala nyumba ya gate ya mpanda ya ceiling ya matitles sisi suti ndi matama koma ndi zimene zilili ku nyumbako ndikuyenera kufotokoza ndimakhala kumeneko ndalowa mgalimoto kumabwera ku momwe timadziyamba shift ichi ndendi kuti lero weruka tabwera kuno ndi Friday lero ndi Saturday tabwera lachisanu lero ndi loweruka taimaliza nkhaniza sitaizukuta kapena mula nchita chino ndi press conference ndimangofuna ndinene kuti mmene tamalizira apa tibwerezenso malizatsa ajada chita ameki very correct they will have a debate tamaliza pamenepo kana kuonenga tilinga kule ndi malipota komanso tayamikire amene akutitsatira akhala kusatira TTV kuyambira pa wireless kuyambira pa Time 360 komanso pa television chifukwa umafunika kuyamikira anthu ayenda nafe atisatira ndeti zayamikira nthawi zonse kuti iyayi inu pitirizani kutero akuti yamikira pa social media amatiyamikira pali bwino sizilephera pena kukhota sizilephera chifukwa ndi mmene munthu wazionera zinthu pa ground pena amatha kunena kuti iya ife tutere sambandayi ndi munthu wokuti kwauko ndi nzibambo ali ndi ana ake and employees wakuno not somebody who is just 22 or 23 very mature ndakondwera nawe Sam kunena kuti sizimalephera ifeyo simaangelo kuti we can be perfect olotakhala kuti ifeyo tikumagawa anyenzi kapena tikumagawa
ice cream daily in town kukangoja times kugawa ice cream siwonse amene ngatombera palibe pali zina zimene inuyo ngati makastomala athu ngati anthu amene matikutsatira ndikutikonda simungagwirizane nazo muti tukwana amene mungathere titukwaneni koma timaisetsa ndipo tikufunitsitsa titayesetsa ndiye munati pali zotsatira zotsatira izi ndi zimene zidaulusidwa mmene amachita msonkhano wa atolankhani kuchokera kwa wamkulu wa bungwe la Malawi Electoral Commission zotsimikizika these are official results tikubwera ndi zotsatira zovomerezeka ndi bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno Malawi Electoral Commission for the very first time chiyambireni ntchito iyi sabata imene ndine kuti pa 16 tikubwera ndi zotsatira zovomerezeka kabla zotsatira zovomerezeka amayende apa zotsatira zovomerezeka ndeti yambe ndi izi za mtsogoleri wa dziko tiyambe ndi Likoma boma la Likoma Lazarus Makaka